cœur déchiré, esprit en lambeaux parmi les enfants de Samba, Mademba était assurément celui qui lui était le plus proche. Cela se comprenait sans doute, au regard des liens particuliers entre un père et son fils aîné, son tout premier enfant. Mais il y avait, entre eux, quelque chose de plus profond encore, de fusionnel, qui faisait que l'un se retrouvait en l'autre, que l'un agissait en tout instant pour l'autre, que l'un ne pouvait vivre sans l'autre. Aussi, la disparition brutale de Samba fut le plus grand drame de la vie de Mademba. Il venait de décrocher la licence ès-lettres, haut la main, avec la mention bien, comme au baccalauréat, et dès la session de juin. Il était revenu à la maison familiale, pour partager le bonheur de sa première victoire universitaire avec son père et passer d'agréables grandes vacances avec les frères et les copains. Le sort, implacable, en avait décidé autrement. La douleur de Mademba fut profonde et lourde. Il en eut le cœur déchiré et l'esprit en lambeaux. Le silence dans lequel il s'était emmuré, pendant les cérémonies funéraires et longtemps après, inquiéta sérieusement. Des parents plus âgés firent tout leur possible pour lui remonter le moral qu'il avait bien bas, lui faire admettre l'irréversible réalité de la loi divine, l'irrévocabilité de la condamnation à mort de toute vie. Que nul ne saurait échapper à son destin, comme aimait à le rappeler ce père qu'il pleurait. Il resta inconsolable. À la rentrée universitaire de novembre, il n'alla pas s'inscrire en maîtrise. L'intense tristesse qui l'étreignait depuis la mort de son père le submergeait encore, jour et nuit. Très souvent en pleurs, il ne dormait quasiment plus, sous le poids d'une pesante fatigue. Ses rares moments d'évasion le menaient invariablement sur la plage de l'université. Là, assis sur un des rochers surplombant l'infini étendu océane, il contemplait, le regard vide, la lame se briser sur la grève, dans l'attente désespérée d'il ne savait quoi. Un soir de décembre, le vague à l'âme, comme toutes les nuits, depuis la disparition tragique de son bienheureux père, Mademba flânait au gré du vent mauvais qui torturait son esprit, quand des échos de l'indémodable tube de James Brown, Papa's Got a Brand New Bag, heurtèrent agréablement ses oreilles. Il fit l'effort de chercher d'où pouvaient bien provenir les effluves de cette musique soul qui avait rythmé son enfance et son adolescence. La première fois qu'il avait entendu cet air, c'était il y a bien longtemps, quand Matar Ndiaga, revenu de Montpellier, pour les grandes vacances, le faisait jouer, à longueur de journée, sur l'électrophone de Marc Tepaz qu'il avait ramené de France. Il sut, en s'en approchant, qu'elles émanaient de la pergola. C'était un bar parmi les plus populaires d'entre les cabarets très nombreux dans les quartiers avoisinant le campus universitaire, entre l'avenue Malik Sy et le canal de face. Il en franchit le seuil, juste pour écouter de plus près cette musique qu'il avait, tout d'un coup, rendue nostalgique, éveillant en lui ses plus tendres souvenirs. C'était sa Madeleine de Proust. La pergola était telle une belle de nuit. Le jour, le bar ne payait pas de mine. Mais, le soir tombé, son enseigne et sa devanture brillaient de mille feux. Des lumières bleues et rouges inondaient ces salles aux murs chaudement bariolés de fresques africaines. Sa cour, éclairée de la même manière, avait des allures de jardin, avec son flamboyant à la frondaison écarlate, ses larges bacs remplis de fleurs et sa tonnelle centrale autour des pieds et sur le toit de laquelle couraient des lianes de passiflore, lourdes de fruits, des fruits de la passion. Au comptoir, comme autour des demi-barriques peintes en blanc qui servaient de table, était agglutinée une foule de noctambules en quête de bonne ambiance et de sensations fortes. Assis, qui sur des chaises blanches en fer forgé, qui sur des banquettes en dur revêtues de faïence bleue, ils s'enivraient à la bière, au vin et aux liqueurs importées. D'épaisses volutes de fumée s'élevaient de presque toutes les tablées. Mademba n'était point dans son élément. Pour se donner bonne contenance, il mit quelques pièces dans le jukebox, vint s'accouder au bar et commanda une bière gazelle. La première gorgée qu'il avala lui rappela qu'il n'en était pas à sa première bière. Bien longtemps, quand il avait à peine 5 ans, Marie, la bonne serrère à qui sa mère le confiait quand elle était trop prise par les travaux ménagers, lui en avait fait boire tout un verre, un jour qu'elle était de sortie, chez Anna Fédior, une de ses copines catholiques. Il en était revenu patraque.
Dans sa famille que l'esprit païen des ancêtres n'avait pas tout à fait quitté, on l'avait souvent jovialement chahuté, à propos de cette mémorable cuite. Il n'en avait gardé que le lointain souvenir d'une tête bourdonnant comme une ruche pleine d'abeilles. Cette deuxième bière prise à la pergola fut pour Mademba, le premier pas de sa descente aux enfers. Rendu guilleret par la boisson bue par petites gorgées et qui avait fini par perdre de son amertume dans sa bouche, il descendit du tabouret sur lequel il s'était timidement juché, au comptoir du bar. D'un pas ragaillardi par l'alcool, il rejoignit la piste que des danseurs s'étaient improvisés au milieu de la salle d'entrée. Le jukebox distillait des tubes très entraînants de l'orchestra Aragon, El Son de Pariente, et Tiburon de Guanabo, Pare Cochero, Si Sabes Bailar Mi Son, Tres Lindas Cubanas, et suite. Sorti de sa réserve, le jeune homme commanda une autre bière, puis une autre et une autre encore. Il ne tarda pas à être complètement saoul. Rentré tard au campus, Mademba dormit jusqu'à midi, le lendemain. Le réveil fut épouvantable. Il sentit comme une charge de cavalerie dans sa tête qui avait dansé la java une bonne partie de la nuit. Elle lui faisait encore atrocement mal. Il avala 3 cachets d'aspirine. Il avait la sensation que son corps avait été vidé de toute son eau, tant il mourait de soif. Il but de bonnes rasades d'eau fraîche. Encore et encore. L'incendie intérieur qui le brûlait finit par s'éteindre. La douce euphorie dans laquelle il avait baigné, la veille, commença même à reprendre possession de son esprit endolori. Il eut, d'emblée, un intense désir, celui de retourner à la pergola. Depuis la perte de son père, il ne s'était senti aussi bien dans son être, nulle part ailleurs qu'en cet endroit.